wese toute personne afite ubwenge qui a de abayeho l'intelligence, ubuzima bw'amahitamo. il vit une vie de choix. niyo Ça n'est à mpamvu venir. umunyabwenge wese C'est pour cela que tout sage akwiye kwiyubara uburyo ahitamo, doit faire attention à la manière dont il kandi choisit. biragoye guhitamo neza Il est difficile de faire le bon udafise choix. ubwenge bw'Imana. niyo mpamvu C'est pour cela umuntu wese akeneye ubwenge bw'Imana toute personne a besoin de la sagesse de Dieu kugira ngo ahitemo neza. pour choisir bien. guhitamo ni ikintu gikomeye cyane, Choisir, c'est une grande chose. kuko guhitamo ni imbuto biba. Parce que choisir, c'est une semence. Ijambo ry'umutwe tuza gusangira uno munsi iravuga ngo ubwenge ni uguhitamwo neza. Le thème qu'on va partager aujourd'hui, c'est la sagesse, c'est de faire le bon choix. Mu bisanzwe ubuzima bw'umuntu bugizemwo n'amahitamwo. La vie d'une personne est faite de choix. Umuntu abayeho ahitamwo. Une personne vit en choisissant. Umuntu arahitamwo abagenzi bagendana hagati mu bandi bagenzi. Une personne choisit ses amis parmi d'autres amis. Umuntu arahitamwo ivyo afungura n'ivyanywa, mu vyo afise usanga umuntu ahitamwo cyangwa mu vyo yaronse. Dans toute la vie d'une personne, une personne doit choisir. Umuntu arahitamwo ico yambara. La personne choisit ce qu'elle porte. Umuntu arahitamwo kwiga canke amashure akurikirana. Une personne choisit le type d'études qu'elle va suivre. Umuntu arahitamwo umwuga. Une personne choisit le métier. Umuntu arahitamwo aho kuba. Une personne choisit là où il va habiter. Ubuzima bw'umuntu wese La vie de toute personne bubayeho mu mahitamwo. est faite de choix. Umuntu arahitamwo muri runo rugendo ruja mw'ijuru, umuntu arahitamwo urugendo uko agenda muri urugendo canke kuruvamwo. Et dans ce chemin, allant au ciel, une personne choisit la manière dont elle se comporte pendant ce Umuntu chemin. arahitamwo gukorera Imana uburyo yahisemwo. La personne choisit la manière dont il va servir Dieu. Umuntu wese Toute personne afite ubwenge qui a de abayeho l'intelligence, ubuzima bw'amahitamo. il vit une vie de choix. Igitangaje rero, Et ce qui est très étonnant, uguhitamwo kurakomeye cyane mu buzima bw'umuntu, le choix est très important dans la vie d'une personne, kuko uburyo umuntu ahitamwo, car la manière dont une personne choisit, yaba guhitamwo neza canke guhitamwo nabi, que ce soit un bon choix ou un mauvais choix, birafise ingaruka ku buzima bwiwe muri buno buzima n'inyuma y'ubuzima. cela a une conséquence pour sa vie, même après cette vie. burya ubuzima turimo no munsi, La vie que nous menons aujourd'hui, uko tubayeho, la manière dont nous vivons, ibidushikira, ce qui nous arrive, burya n'ingaruka mbi canke nziza z'uburyo twahisemwo canke abantu baduhitiyemwo bari badufiseho ububasha canke autorité. c'est une bonne conséquence ou une mauvaise conséquence des personnes qui avaient le choix ou une autorité sur nous. Nawe uno munsi Toi aussi aujourd'hui, uburyo uri kurahitamwo mu buzima bwawe, la manière dont tu choisis de vivre ta vie, hariho ingaruka il y a des conséquences, nziza canke mbi bonnes ou mauvaises, ikurindiriye muri buno buzima canke inyuma y'ubuzima, qui t'attendent dans cette vie ou après cette vie. kandi abazogukomokaho bose, Et même ta descendance, ikibabaje canke igishimishije ce qui fait mal ou ce qui est réjouissant, ni uko iyo ngaruka izobakurikirana. c'est que cette conséquence va les suivre. Niyo mpamvu umunyabwenge w'ukuri C'est pour ça qu'un vrai sage, ariyubara amahitamo yiwe. il fait attention pour ses choix. Umunyabwenge wese Toute personne sage, ariyubara uburyo ahitamo, il fait attention dans ses kuko choix. guhitamwo kumeze nk'imbuto umuntu abiba. Parce que choisir, c'est comme semer. Burya iyo ubivye imbuto Si tu sèmes une graine, haraca igihe, il passe un temps. hagaca igihe bivana n'ubwoko bw'iyo mbuto wabivye. Cela dépend de la type de semence que tu as plantée. Iyo ubivye rero imbuto kanaka haraca igihe, hagaca umwanya, hagaca imyaka, Et si tu sèmes, cela peut passer des temps, des années. hama inyuma y'igihe ukimbura. Et après un temps, tu moissonnes. No guhitamwo Même choisir. bimeze nk'imbuto umuntu abiba. C'est comme une semence qu'une personne a semée. Rero kenshi umuntu akunda kwibaza yuko kuko yahisemo iki kintu akakigeraho akibaza ngo birarangiye. Et une personne pense que parce qu'elle a semé cela, elle est arrivée à cela, cela s'est terminé. Umuntu akunda kwihenda akibaza yuko iyo ageze ku byo yahisemo akabigeraho aba azi ko birangiye, ariko ntaba azi yuko bitarangiye ahubwo hari imbuto abivye inyuma y'igihe azimbura. Et cette personne ne sait pas qu'il y a une semence qu'elle vient de semer
après un temps qu'elle va moissonner. niyo mpamvu C'est pour cela, umuntu wese akeneye ubwenge bw'Imana toute personne a besoin de la sagesse de Dieu kugira ngo ahitemo neza. pour choisir bien. Ni ubwenge bw'Imana C'est la sagesse de Dieu bushoboza umuntu kugira amahitamo meza. qui permet à une personne de faire le bon choix. Ijambo ry'Imana yavuga muri Zaburi 111 mu murongo wa 10 La parole de Dieu dit dans Psaume, ngo intango y'ubwenge ni gutinya uhoraho canke kubaha uhoraho. la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Byumvikana neza yuko Ce qui veut dire, iyo ata crainte y'Imana, iyo atakubaha Imana, iyo atagutinya Imana, s'il n'y a pas la crainte de Dieu, s'il n'y a pas de respecter Dieu, umuntu ntagira ubwenge. une personne n'a pas la sagesse. Kandi iyo umuntu atagira ubwenge Et si une personne n'a pas la sagesse, ahitamwo ivy'ubupfu. elle choisit la folie. Mu bisanzwe ubwenge nibwo bushoboza umuntu guhitamwo neza. La sagesse, c'est ce qui permet à une personne de bien choisir. Igihe Mose ariko ararangiza ubuzima bwiwe agira apfe, Quand Moïse était sur le point de mourir, yaciriye umugani ubwoko bw'iwabo cyangwa ubwoko bw'Imana Isirayeli bwari busigaye bugire bujabuka igihugu cy'amasezerano. il a dit au peuple d'Israël qui allait aller dans la terre promise un proverbe. Arababwira ati baso wanyu basogokuru banyu iyo babaza kuba bari bafite ubwenge bari kwiyumvira ivy'iherezo ryabo. Il leur a dit, si vos arrière-grands-pères avaient la sagesse, ils auraient dû penser à leur fin. Mu yandi majambo, En d'autres mots, iyo bakagira ubwenge s'ils avaient la sagesse, bofashe ingingo canke bohisemwo neza ils auraient pris des bons choix hama bakagira iherezo ryiza, et avoir une bonne fin. bagashika mu Et masezerano, qu'ils arrivent dans les promesses. bagashika mu gihugu Ils c'amasezerano. arrivent dans le pays de Iyo la ufise promesse. ubwenge, Si tu as la sagesse, mu yandi majambo, en d'autres termes, iyo utinya Imana, si tu crains Dieu, iyo uhinda agashitsi imbere y'Imana nk'uko Si- twabonye ku munsi wa kane, si tu fais la révérence devant Dieu comme on l'a vu le jeudi, ugira ubwenge. tu as la sagesse. Ora umuntu afise ubwenge bw'Imana Si une personne qui a la sagesse de Dieu, agira amahitamo mazima. il fait de bons choix. Ariko iyo umuntu adatinya Imana, Mais une personne qui ne craint pas Dieu, iyo umuntu atubaha une Imana, personne qui ne respecte iyo pas Dieu, umuntu adahindishwa agashitsi n'ijambo ry'Imana, une personne qui ne se révère pas abura devant Dieu, ubwenge bwo guhitamwo neza, il manque la sagesse pour bien hama choisir. bikamugirira ingaruka mbi mu myaka iri imbere canke mu iherezo ryiwe. Et cela a de mauvaises conséquences dans les années à Ati venir. kubera iki? Tu me dis pourquoi? Ijambo ry'Imana riratangaje. La parole de Dieu est très étonnante. Reka mbanze mbasabe mwandikiye imirongo, Écrivez ces passages, nubwo tutaza kuyisoma yose, même si on ne va pas tout lire. uze gufata akanya keza ko kuyirimbura. Prends un temps pour les méditer. Umusiguzi 9 umurongo wa 3. Ecclésiaste 9, chapitre 3. Umusiguzi 9 umurongo wa 3, ariko nepfo tuza kuvugaho cyane nka 3b. L'Ecclésiaste chapitre 9, verset 3. Abafise Bibiliya y'ikirundi mwandike Zaburi 69 umurongo wa 5. Ceux qui ont les Bibles en Kirundi, écrivez Psaume 69, verset 6. Ariko abafise Bibiliya y'igifaransa ni Psaume 69 verset 6. Mais ceux qui ont les Bibles en français, c'est Psaume 69, verset 6. Zaburi 69 umurongo wa 5 kwa bafise Bibiliya y'ikirundi. Psaume 69, verset 5. Verset 5 pour ceux qui ont les Bibles en Ariko Kirundi. verset 6 kwa bafise Bibiliya y'igifaransa. Mais au verset 6 pour ceux qui ont les Bibles en français. Mwandike itanguro 3 kabiri kugeza kuri 3. Écrivez Genèse chapitre 3, verset 2 à 3. Musimbe ku murongo wa 6, Et sautez au verset 6. musimbe no ku murongo wa 15. Et aussi sautez au verset 15. Uwundi murongo tuza kuvuganaho ni Matayo 7 Matthieu 7, umurongo wa 24 kugeza ku 27. au verset 24 jusqu'au verset 27. Hama mwandike icete ca mbere c'Abikorinto 15 Écrivez 1 Corinthiens chapitre 15, umurongo wa 33. verset 33. 1 Corinthiens 15 verset 33. 1 Corinthiens 15, verset Mwandike uyu murongo wa nyuma itanguriro 13 Écrivez Genèse chapitre 13, umurongo wa 10 kugeza ku 13. au verset 10 jusqu'au verset 13. Reka nsome imirongo mike muri iyi. On va lire quelques paroles. Umusiguzi 9 umurongo wa 3. Ecclésiaste 9, verset 3. Ico ni kibi mu bikorerwa munsi y'izuba byose, yuko iherezo rya bose ari rimwe, mbere mu mitima y'abantu huzuyemwo ibibi kandi bakiriho. Jenda umurongo ushaka guhagarara ko ni aka gace. Ubusazi buba mu mitima yabo. Ubusazi La buba mu folie. mitima y'abantu. La folie est dans leur cœur.
ubusazi La folie buba mu mitima y'abantu. est dans le cœur des hommes. Mu itanguriro Dans zaburi Genèse, zaburi 69 Donc- Dawidi yaramenye ko umutima w'umuntu ufite ubusazi asenga isengesho ryiza. David a su que le cœur d'une personne est rempli de folie. Aravuga ngo Il a dit, Mana ni wowe uzi ubupfu bwanje, ni wowe uzi ifoli yanje. c'est toi qui connais ma folie. Itanguriro 3 Genèse chapitre 3, umurongo wa 2 kugeza ku wa 3. au verset 2 jusqu'à 3. Umugore yishura iyo nzoka ati ivyama ku biti vyo muri iri tongo turemerewe kubirya. La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Ariko ivyama ku giti kiri hagati mu itongo nivyo Imana yatubujije ngo ntitubiryeko canke ngo tunabikoreko. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous ne mangerez point et vous n'y toucherez point. Mu yandi majambo yari yumvise neza instruction y'Imana. Elle avait bien entendu l'instruction de Dieu. Umurongo wa 6 rero niho hari furi. Au verset 6, c'est là où il y a la folie. Uwo mugore abonye ico giti ko kibereye kuribwa La femme vit que l'arbre était bon à manger kandi ari igiti cyo kwifuzwa. et agréable à la vue. Ivyo yabariwe arabizi. Elle sait ce que Dieu lui a dit. Ijambo ry'Imana ararizi. Elle connaît la parole de Dieu. Arazi ukuri kose. Elle connaît toute la vérité. Mugabo Mais ngo amaso yiwe ngo acamwereka ko gihimbaye. ses yeux ont vu qu'il était bon à manger. Anakiravye En le regardant, ngo asanga ari ikintu cyo kwifuzwa vraiment. c'était quelque chose qu'elle pouvait désirer. Ngo kimenyeshe ubwenge yamura kuvyo camye arabirya. Elle prit de son fruit et en mangea. Arangije acahaye influence n'umugabo wiwe kuko bari kumwe. Elle en donna à son mari Aha ko n'umugabo wiwe bari kumwe nawe arajya. et elle leur donna à son mari et il mangea. Akaga kaba karinjiye ariko Imana ihabwa icubahiro ku Mana ya restauration. Gloire à Dieu, au Dieu de la restauration. Ku murongo wa 15 Au verset 15, nzoshira urwango hagati yawe n'uwo mugore j'augmenterai la souffrance, je mettrai entre toi et la femme, no hagati y'uruvyaro rwawe n'ugwiwe et entre ta postérité et sa postérité, ruzokumena umutwe. celui-ci t'écrasera la tête. Hari ico wakoze ariko urwo ruvyaro Il y a ce que tu as fait, mais ta descendance, ruzokumena elle umutwe t'écrasera la tête nawe uzorukomeretsa igitsinzi. et tu lui blesseras le talon. Imana ishimwe cyane. Gloire à Dieu. Haleluya. Amen. Muri iri joro Cette nuit, nari mu gatiro j'étais endormi, ariko ndi mu cyumba mais cy'amasengesho. j'étais dans la chambre de prière. Numva umuntu ankangura ambwira ngo Et j'ai entendu une personne qui me réveillait. ngo urazi ko handitswe ko yaduhaye kumufyonyora munsi y'ibirenge vyiwe. Est-ce que tu sais qu'il est écrit Ngo qu'il ntuzi ko handitswe ko yaguhaye kumufyonyora munsi y'ibirenge vyiwe. t'a été donné de l'écraser sous tes pieds? Ngo haguruka umwekraze mu vyo ariko arakorera abantu bose bari munsi ya couverture yawe. Lève-toi, écrase-le pour Nta tout rindi ce sengesho qu'il fait. nasengeyemwo. Et je n'ai prié aucune autre prière. Nakoze ikintu bivuga ntihanditswe ngo Et j'ai dit, il est écrit, uruvyaro rw'uwo mugore. la postérité de cette femme. Nanje ndi mu ruvyaro rw'uwo mugore. Moi aussi, je suis dans la postérité de cette Nahawe femme. kumwekraza. Il m'a été donné de l'écraser. Nagize umwanya munini wo gusenga ndamufyonyora kuko ari munsi y'ibirenge vyawe. Et j'ai eu un grand moment pour l'écraser parce Nawe qu'il est mu au-dessous de ruvyaro mes rw'uwo pieds. mugore umufyonyore. Toi aussi, tu fais partie de la postérité de cette femme. Ntaco bitwaye aho yagukomoye Ça ne fait rien là où il t'a mordu, ariko twebwe turamwekraza. mais nous, on l'écrase. Twebwe yaradukomoye mu buzima bwacu. Nous, il nous a mordu dans notre vie. Yaradukomoye mu ngo zacu. Il nous a mordu dans nos foyers. Yaradukomoye mu ruvyaro Il rwacu. nous a mordu dans nos familles. Yaradukomoye muri business. Il nous a mordu dans nos business. Yaradukomoye mu mashuri. Il nous a mordu dans nos études. Yaradukomoye muri ministry. Il nous a mordu dans les Ariko ministères. tweho twahawe ububasha bwo kumwekraza. Mais nous, il nous a été donné le pouvoir de l'écraser. Ari munsi y'ibirenge Il est vyacu. en dessous de nos pieds. Imana ishimwe cyane. Gloire à Dieu. Reka turangirize ku itanguriro yindi mirongo Terminons dans Genèse. kumbura umuntu araza kuyisomera wenyene Et les autres, vous allez les canke lire. turayivuga Mais turiko turasigura. nous allons en parler. Iri muri Matayo indwi ni umunyabwenge yubatse ku rutare 1 Corinthiens 15:33 baravuga ngo ne vous trompez pas
la mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. Ingeso z'ababi zonona ingeso z'abeza. Ariko reka dusome Itanguriro 13. Lisons dans Genèse chapitre Umurongo wa 13, 10. au verset 10. Loti yunamura amaso. Urazi guhitamwo gusa kubera wabonye. Tu sais choisir juste parce que tu as vu. Imana iguhe kubona kure. Que Dieu nous donne de voir loin. Iyaba bari bazi ubwenge. S'ils avaient la sagesse, Iyo baza kuba bazi ubwenge. s'ils avaient la sagesse, Uwo n'umugani umutama Mose yaciriye abana biwe. Iyo bagira ubwenge, s'ils avaient eu la sagesse, bogize amaso abona ils kure. auraient eu des yeux qui voient loin, Gusumba ubugaragwa bacamwo. plus que le désert qu'ils sont en train de traverser, Gusumba ivyo basize muri Egiputa bakumbuye. plus que ceux qui sont laissés en Boravye Égypte. kure bakaraba abasezerano bari imbere. Ils auraient dû voir loin et voir les promesses que Dieu leur a dit. Boravye kure bakabona ivyo babikiwe vy'igihugu c'isezerano. Ils auraient dû voir loin et voir ce Uyu que le nawe pays a. yirabira hafi raba ngo Loti yunamurira amaso gusa L'autre leva les yeux yitegereza ikiyaya cose co kuri Yorodani et vit toute la plaine du Jourdain, ngo abona ko hari ibidengeri vy'amazi hose. qui était entièrement arrosée. Uhoraho atararandura Sodoma na Gomora, Avant que l'Éternel eût détruit ico Sodome et kiyaya Gomorrhe, cari kimeze nka rya tongo ry'Uhoraho, c'était comme le kandi jardin de nk'igihugu ca l'Éternel, Egiputa ugiye werekeye Isowari. comme le pays d'Égypte. Nuko Loti aca arahitamwo kuko Loti- yirabiye gusa, L'autre choisit parce qu'il avait juste vu. ahitamwo ico kiyaya cose co kuri Yorodani, L'autre choisit pour lui toute la plaine du Jourdain. aja mu buseruko. Il s'avança vers l'Orient. Uko niko batandukanye. C'est ainsi qu'ils se séparèrent. Aburahamu aba mu gihugu c'i Kanani. Abraham habita dans le pays de Canaan. Aburahamu ahitamwo kwizera amasezerano. Abraham choisit de croire. Aho kuba hose Okom- si ivyo araba, ahubwo yizera ico Imana yavuze. Il a foi en ce que Dieu a dit. Loti aba mu bisagara vyo muri ca kiyaya, Et l'autre habita dans les villes de la plaine agenda arunguruza amahema, et dressa ses tentes arinda ashika i Sodomu, jusqu'à Sodome ahabona sha, en le voyant. ahabona. Là où il voit. Kandi abanyesodomu bari abanyavyaha bacumura kuhoraho birengeje urugero. Et les gens de Sodome étaient méchants et de grands pécheurs contre l'Éternel. Imana idufashe cyane. Que Dieu nous aide. Imana idufashe cyane. Que Dieu nous aide. Bantu b'Imana, Peuple de Dieu. bantu b'Imana, Peuple de Dieu. guhitamwo ni ikintu gikomeye cyane. Choisir, c'est une grande chose. Kuko guhitamwo ni imbuto biba. Parce que choisir, c'est une semence. Kandi iyo uhisemwo ingingo kanaka, Et si tu choisis, haba muri iyi nzira y'agakiza, que ce soit dans cette vie, haba uburyo ukorera Imana, dans ta manière de servir Dieu, haba mu buzima bwawe nk'umusore cyangwa inkumi, dans ta vie en tant que jeune homme ou jeune fille, haba mu buzima bwawe nk'umugabo mu rugo cyangwa umugore wawe cyangwa umugore mu rugo, dans ta vie en tant qu'homme marié ou femme uburyo mariée, uhitamwo kose la manière dont tu choisis, ni imbuto uba ubivye. c'est une semence. Wowe igihe ugiye kwimbura Quand tu ivyo vas maçonner, wahisemwo, quand tu vas maçonner ce que tu as semé, uvuga uti okay, ivyo nahisemwo ndabiriye birarangiye, tu dis, ok, ce que j'ai semé, j'ai mangé, ivyo cela se nahisemwo termine. ndabigezeho, c'est fini. Ce que j'ai choisi, cela se termine. Mugabo ntubuzi ko c'est pas fini, Mais tu ne sais pas que ce n'est pas fini. kuko iyo uhisemwo Car quand tu choisis, ni imbuto mu nyuma izogaragara mu minsi iri imbere cyangwa myaka iri imbere. c'est une semence qui va se dévoiler dans les Niyo années à mpamvu venir. umunyabwenge wese C'est pour cela que tout sage, akwiye kwiyubara uburyo ahitamwo, il doit faire attention à la manière dont il kandi choisit. biragoye guhitamwo neza Il est difficile de faire le bon udafise choix ubwenge bw'Imana. sans avoir la sagesse de Dieu. Biragoye guhitamwo neza Cela est très difficile de faire le kuko bon choix. umutima w'umwana w'umuntu uwo ari wo wese, Parce que le cœur de l'homme, toute personne que ce soit, umutima w'umwana w'umuntu uwo ari wo wese, toute personne d'un homme, uhereye ku mutima wanje à partir de mon cœur, uri pansha, il est penchant. umogoreye Il a la ku folie. kibi gusumba ku ciza, Il a le penchant pour le Umutima mal plus que le w'umuntu bien. wese. Toute personne qui est toute cœur d'une personne, uharanira ibibereye amaso, ivyo kwifuzwa, ibintu vyose abandi barimwo. il regarde ce qui est beau, vers ce qui brille pour les yeux et ce que toute personne fait. N'ubwenge bw'Imana La sagesse de Dieu, burimwo gutinya Imana, là où il y a la crainte de Dieu, bushobora kugushoboza guhitamwo qui neza. peut te permettre de faire le Kuko bon choix. umutima w'umuntu urimwo ubusazi. Parce que le cœur de l'homme est plein de folie. Bibiliya iratubwira neza ko umutima w'umuntu urimwo fori. La Bible nous dit que le cœur d'une personne est rempli de folie. Hari n'ahandi handitswe ngo umutima w'umwana ngumatanye n'ubusazi. Il est encore écrit, le cœur d'un enfant
est attaché à la folie. niyo mpamvu ushobora kubona umuntu muzima C'est pour ça que tu te vois une personne vivante, uravye imyaka yiwe on voit son âge, ukaraba uburyo yarezwe et tu vois la manière dont il a été ukaraba éduqué, amashure yize et tu vois ses études, ukabona uwo mwana cyangwa uwo musore iyo nkumi arahagurutse ava iwabo agiye kuba muri kanivo iyo ni fori iri mu mutima w'umuntu et tu vois que cette personne se lève de chez elle et va dans le caniveau. Ça, c'est abantu de la bakavuga ati folie. uriya muntu yarasatse Et les personnes disent, est-ce qu'elle est folle? arashobora kuva mu igorofa y'iwabo akava mu nzu y'iwabo akaja kuba mu ikanivo akaja kuba mu biyayuramutwe ni fori iri mu mutima w'umuntu Est-ce qu'elle peut quitter sa maison et aller vivre dans le caniveau à cause des drogues et des substances? Ça, c'est de la folie. niyo ushobora kubona umuntu w'umugabo yisoneye cyangwa umugore yisoneye apahama mu bigaragara C'est pour ça que tu vois une femme ou un homme qui a une bonne éducation agasiga uwo bubakanye et qui laisse son mari ou sa akaba femme ariko inyuma akaba ariko yiruka inyuma y'agakobwa cyangwa agasore Et qui court. cyangwa umugabo akuze et qui court après un jeune ou un homme âgé amusuppliya et il le supplie arara mu gahinga et il passe la nuit yihisha autre part en se kubera ko cachant umutima urimo ubusazi parce que son cœur est plein de folie. kuko umutima urimo ubusazi Parce que son cœur est plein de afite folie. nta mutima w'umuntu ushobora kwizigira ntushobora kwizigira umutima wawe urimo ubusazi atakarate y'Imana irimo Tu ne peux pas avoir foi en ton cœur parce que ton cœur est plein de folie sans Dieu. niyo mpamvu uraharira uwo ari we wese Parce que c'est pour cela que toute personne, uraharira umuntu uwo ari we wese pardonne à toute personne, kuko siwe parce que ce n'est pas elle. umutima w'umwana w'umuntu urimo ubusazi Le cœur d'une personne est plein de folie. umujene umwe yasigiwe inzu n'abavyeyi biwe Un jeune qui a été donné une maison par ses parents, ifise valeri miliyoni amajana qui avait une grande valeur de millions. ariko umunsi umwe agira manke y'urumogi Mais un jour, il a manqué mu bwoko bw'urumogi asanzwe anwa dans la drogue qu'il prenait. hama kuko ari majeur Et parce qu'il était majeur, kandi atabavyeyi afise et parce qu'il n'avait pas de iyo parents, nzu ayigurisha ubusa ibihumbi 100 baramusinyisha birarangira inzira agenda n'ubu yaragiye il a vendu cette maison pour peu d'argent juste à cause de ses drogues. ntabwo iyi ni fori yo mu mutima Ça, c'est la folie du cœur. bantu b'Imana Peuple de Dieu, umutima w'umuntu le cœur d'une personne, umutima w'umuntu uragwaye le cœur d'une personne est malade. umutima w'umuntu uwo ari we wese Le cœur de toute personne, uragwaye indwara ata n'umwe yoshobora gukiza kiretse Imana il est malade d'une maladie incurable niyo à part Dieu. mpamvu umuntu wese yizigira arihenda Toute personne qui a foi en elle, elle est en train de faire une erreur. umuntu wese agendera mu mahitamo y'umutima wiwe arihenda Toute personne qui va selon les choix de son cœur, il fait de grandes erreurs. kuko imbere y'uko abandi badusuka n'imitima yacu idusuka Avant que les autres nous influencent, ce sont nos cœurs qui nous influencent. kenshi abavyeyi turakunda kuvuga ngo urumva ngo umwana wanje ari mwiza ngo mugabo ngo afise abantu bamuramutsa bamugendera babi ngo nibo bamwononye nivyo ndazi ko ingeso z'ababi zonona ingeso z'abeza Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Je sais ariko cela. ngire mbwira umuvyeyi wese ariko aranyumva Mais je vais dire à toutes parents qui imbere m'écoutent, y'uko abandi bonona ingeso z'abana bawe umwana wawe afise ubusazi mu mutima wiwe akeneye Yesu gusa ton enfant a besoin de Jésus parce que ce n'est pas les autres qui corrompent son cœur, mais c'est son cœur qui est rempli de folie. hari igihe kenshi abagore cyangwa abagabo ngo urumva kiriya kigore nicyo cyatwaye umutima w'umugabo wanje kiriya kigabo nicyo cyantwariye umutima w'umugore wanje ngire nkubwire umugabo wawe ubwawe n'umugore wawe ubwiwe bo n'abasazi imitima yabo irimo abasazi Ton cœur, n'abasazi bahuye en fait le cœur de ton mari ou le cœur de ta femme est rempli de folie. C'est pour ça qu'ils choisissent d'autres femmes. Ils sont remplis de folie. nta n'umwe yatwaye umutima w'umugabo wawe nta n'umwe yatwaye umutima w'umugore wawe n'ubusazi buri mu mutima w'umugore wawe n'umugabo wawe akeneye Yesu tu Il n'y a personne qui t'a volé ton mari ou ta femme. Ce sont le cœur de ta femme ou de ton mari qui est rempli de folie. Reçois Jésus seulement. burya ijambo ry'Imana ririmo ubwenge La parole de Dieu est remplie de sagesse. ijambo ry'Imana ririmo ubwenge La parole de Dieu est remplie niyo de mpamvu sagesse. nta buzima buri stable C'est pour cela qu'il n'y a pas de vie stable. nta buzima burimwo ubwenge dushobora kugira twashize hanze Imana Nous ne pouvons pas avoir une vie de sagesse en mettant dehors Jésus. nta buzima burimwo amahitamo meza twirukanye Imana mu buzima bwacu kuko iyo twirukanye Imana mu buzima bwacu dutakaza ubwenge. On ne peut pas faire de bons choix dans notre vie en mettant dehors Jésus parce que en mettant dehors Dieu, on n'a pas la iyo sagesse. twitegereje ibihugu bigeze mu iterambere rikomeye Si nous voyons les pays développés,
ibihugu byakoze ibyo tubona byose Les pays qui ont développé tout ce que l'on voit, biteye imbere rwose qui sont très développés, ukitegereza ubwenge bwabo et tu vois leur sagesse, ukitegereza ibyo bakora et tu regardes ce qu'ils font. ukavuga ati aba bantu baretse kungana n'Imana Et tu dis, ces gens ont failli avoir la mugabo grandeur kuko de Dieu. birukanye Imana mu buzima bwabo Mais parce qu'ils ont mis dehors Dieu, ubasangamo fori tu trouves en eux la folie. ubasangamo ibisazi Tu trouves en eux la folie. umugabo muzima cyangwa umugore muzima akagira umupartenere w'imbwa n'imbwakazi ubuzima bwiwe akaryamana n'imbwa hama agasiga ayiratse ibyiwe byose Et tu vois qu'un un homme vivant qui a un partenaire qui est comme un chien ou une chienne, ugasanga uwo muntu ni umunyabwenge et tu vois que cette personne est sage. mugabo afisika afite intelligence gusa Mais il a juste l'intelligence. or intelligence niba ibyuma biragira intelligence artificielle Même les robots ont l'intelligence artificielle. kuba uzi ibiharuro n'igifaransa ntibisigura ko ko uzi ubwenge kuko n'imashini zisigaye zifite ubwenge. Être bon à l'école, ça ne veut pas dire que tu as de l'intelligence, parce que même les robots ont de l'intelligence. ubwenge nyamukuru umuntu akeneye ni sagesse. La grande intelligence qu'une personne a besoin, c'est la abo sagesse. banyabwenge aho bariko baradushikana Regardez là où les intelligents sont en train de nous mener. raba aho bariko barashikana abana Regardez là où ils sont en train de mener les enfants. raba uburyo barera abana Regardez la manière dont ils éduquent leurs enfants. ubundi uravye ubwenge bwabo En regardant leur intelligence, niboreza abana nk'uko babareze ils ne pouvaient pas éduquer les ariko enfants comme kuko ils babuze devraient. ubwenge bw'Imana Parce qu'ils ont manqué la sagesse de Dieu, bahitamwo nabi mu kurera abana ils ont fait le mauvais choix. bahitamwo nabi mu kubaka ingo zabo Ils ont fait de mauvais choix en bâtissant leur maison. ibisazi biri mu isi yose Les fous qui sont dans tout le monde, simvuze lefu ibisazi la folie les folies qui sont dans le monde, ni ukubura Imana c'est manquer Dieu. afite iyo habuze crainte y'Imana S'il n'y a pas la crainte de Dieu, ingo zacu zisigara ari iz'abasazi. nos foyers sont des foyers de fous. none nturabona umugabo yaborewe n'umugore akaboregwa bafise inzoya mu nzu As-tu jamais vu une femme qui est ivre et un homme qui est ivre alors qu'ils ont des enfants? nturabona umugabo n'umugore bagenda mu kirori bagataha bukeye basize umwana yose bakamusigira mu rundi ijye ni folie. N'as-tu jamais vu un homme ou une femme qui vont faire la fête alors qu'ils ont un enfant? Ça, c'est la folie. hari umuntu yigeze kunyegera ndamubwira nti none kumva umugabo wawe ameze ukuntu none wowe umuherekeza kubera iki ngo mba ngiye kuraba abo batambana ntihama umwana wasize muhira nawe. Une personne m'a dit, pourquoi ton mari est comme ça et que tu l'accompagnes? Moi, je vais voir les personnes avec qui il danse. Et il a none laissé ko ufise l'enfant. abana babiri bobo baregwa nande Tu as deux enfants. Et qui éduque tes enfants? ngo kiraza ko mfata nk'ikijuju. Non, il ne doit pas me prendre pour quelqu'un de stupide. mu bisanzwe kudatinya Imana k'uwo mugore n'umugabo harimo ubujuju gute wosiga inzoya ukazisigira umuntu atigeze ababyara ngo uri inyuma y'umuntu mwahuye inyuma y'imyaka 30 wewe unaniwe kurera uwo wabyaye ugira rero uwo wahuye nawe imyaka 30. Il est Ça c'est de la folie. Il est difficile pour toi d'éduquer ce que tu as enfanté. Et tu vas suivre une personne pour que tu as passé peu de temps. Ça, c'est de la folie. uwo mwahuye a 25 a 30 a 35 cyangwa même a 20 uwo uramuparkinga gato ukamwihanganira ukarera basi uwo wabyaye Une personne que tu as na rencontrée nyine à yamuhaye 20 ans, yananiwe. une personne que tu as rencontrée étant jeune, tu devrais le mettre à côté et éduquer tes propres enfants. Même sa mère l'avait abandonné. erega abo bagore murongora cyangwa abagabo murongora hari igihe n'abanyina n'abase bari barananiwe none wowe ugira rero wabonye ukuze ukica non, ça c'est de la folie. Des fois, ces femmes ou ces hommes que vous vous mariez avec, il y a des fois où ils ont été difficiles pour leurs parents et toi tu vas les suivre. Ça, c'est de la folie. Dawidi rero jewe naramukunze Alors moi, j'ai beaucoup apprécié David. kandi niyo mpamvu C'est pour cela, Imana yavuga ngo afite umutima nk'uwacu Dieu a dit qu'il avait un cœur qui est kuko semblable à Dawidi yagendera son mu cœur. kuri. Parce que David marchait dans la vérité. Dawidi yasenze avuga ngo David a prié en disant, Mana urazi ubusazi bwanje oh Dieu, tu connais ma folie. nimba hari ikintu kinezereza Imana S'il y a quelque chose qui fait plaisir au cœur de ni Dieu, umutima umenetse c'est un cœur ni sincère. umutima ujanjaguritse C'est un cœur brisé. ni umutima utarimo uburyarya C'est un cœur qui n'a pas ni d'hypocrisie. umutima uri sincere. C'est un cœur sincère. Dawidi yaravuze ngo Mana uzi fori yanje mu yandi majambo En d'autres termes, nutangarura hagufi ndasara ne sois pas étonné, je suis fou.
kandi wisanzwe umuntu yatahuye ko agwaye mu mutwe afite ubusazi burya aba yakize. Une personne qui comprend qu'elle est folle, elle commence à guérir. Twe mu mashuri twize muri kaminuza Dans les études qu'on a passées à l'université, harimo counseling. il y avait l'écoute. Hama muri ivyo vya counseling harimo gufasha abantu bagendana ingwara zo mu mutwe, hamwe twarahagize n'amastage. Et dans ces écoutes, il y avait ceux qui avaient des maladies mentales et on avait fait Batubwira des ngo stages. umuntu wese yatahuye yuko afise umuntu amaze kumenya ko agwaye afite ubugwayi bwo mu mutwe ngo uwo muntu aba yakize. Toute personne consciente qu'elle a une maladie mentale, cette personne a commencé à guérir. Ariko ngo umuntu akivuga ko gikomeye ngo burya baremvye. Une personne qui dit qu'elle se porte bien, elle est gravement malade. Hariho umunsi nigeze guherekeza umwana umwe Un jour, j'ai accompagné un ntakiri enfant. ngaha, Il n'est plus ici. abantu bose baramubwiye ngo uri umusazi wasaze. Les personnes l'ont dit, tu es fou, tu es fou. Uko bamubwira ko yasaze niko arushirizaho gusara. La manière dont on disait qu'il était fou, il continue à être Bariya encore abantu plus bose fou. bakora ivy'ubusazi mu ngo zanyu. Toutes personnes qui font les choses folles dans Sivuze vos abagwayi mu familles, mutima, les- non, abagwayi mu mutwe. non pas les personnes, Ndiko mvuga barya abantu mubona banywa inzoga nk'uko umenga niki. Hari igihe umuntu ashobora kunywa amakaziye, des fois une personne prend un casier, uwundi akanwa nk'itabi nk'uko yoba afise shemine. Urabona n'inzu uwundi ifise inzu bacanira indani barabika akantu et une personne gasohora umwotsi. prend des cigarettes, on dirait une cheminée. None wewe urashobora kwizera umwotsi winjira muri wewe usohokera amazuru gusa. Tu as foi en la fumée qui entre en toi et qui sort dans tes Kandi narines. byatanguye gute mu busirimu? Et cela a commencé en étant dans la Warize mode. guhera muri primaire muri secondaire appareil respiratoire. Mugabo imyotsi yose urarunze kandi uzi ko naso yishwe na Tu as étudié, cancer ya poumon. tu as étudié dans tes études que l'appareil respiratoire, mais tu sais que ton père a été tué par le cancer des poumons, mais tu continues à Hama fumer. nariko ndababwira uwo muhungu natwaye kwa muganga. Je disais, cet homme que j'ai amené, Abantu bose bamwe ati genda wivuze arabakubita arabankira. et toute personne qui disait, va te N'umuryango faire soigner, arawankira. il refusait. Hama ca ndamubwira nti Et je lui ai dit, hari cagihe ca covid. c'était dans le temps de Covid. Ndambwira ntibaguma gutora positif muri covid. On te trouve tout le temps positif dans le test de Nije Covid. ndafise umuganga ashobora kugufasha akaguha umuti iyi covid ikacirangira muri wewe. Moi, j'ai un médecin qui peut te donner un médicament et tu vas être Acanyemera guéri. turagenda kwa muganga. Il a accepté, on est allé ensemble. Tugiye kwa muganga kuko mu mutwe wazi ko agiye kwivuza covid. En allant à l'hôpital parce qu'il savait qu'il allait se faire soigner le Covid, Turashika ahantu hari umuryango w'umupsychiatre. nous sommes allés dans la porte naguma ngira psychiatrique. ubwoba yuko hava hasoma kuko yarazi ubwenge hava hasoma akabona ko ari umupsychiatre akambaza covid aho ihuriye n'umupsychiatre. Et j'ai eu peur qu'il aurait pu lire et voir que nous n'allons pas Hama faire le mbona test de Covid. araravye hejuru Et j'ai vu qu'il regardait en nanje haut. ndasenga mu mutima. Moi, j'ai prié dans mon cœur. Aca arambwira ngo hariho uza kunkiza neza covid. Et il a dit, est-ce qu'ici, c'est là où la personne va me faire guérir? Yumvira yasomye iki ko nzi igifaransa n'icongereza asa n'ukindusha. Hajya arabonye neza umuganga wa covid cyangwa umupsychiatre. Qu'est-ce qu'il a lu pour me demander cela alors qu'il connaît bien le français? Hama umuganga ndinjira ndamubwira ikibazo kinzanye ndabwira ko ndi umupasiteri w'umuntu nyene twinjiranye n'uwo muntu. Et j'ai dit au médecin le problème qui m'avait amené. Aca arambwira ati jewe nje unkize covid. Et il m'a dit, il lui a dit, c'est toi qui vas Mugabo me baca faire guérir. baraganira. Mais ils ont discuté. Baraganira. Ils ont discuté. Arabwira ati je ikibazo mfise nuko abantu bose banyita ko ndi umusazi sauf pasteur wanje. Niwe wenyine atemera ko ndi umusazi. Le problème que j'ai, c'est que toute personne Niwe m'appelle wenyine anyemera ko fou, sauf mon nkomeye. pasteur. C'est elle seule qui accepte que je suis bien portant. Hama Imana ishimwe baca baramuvura ni muzima. Gloire à Dieu, ils l'ont guéri, ils l'ont soigné et maintenant il est No vivant. mu misi yahera mu myaka yahera yari mu mahanga. Même dans les années passées, il était à l'étranger. Ndashimana ku bwa Ezra kuko yagize crise naho nyene biranka ariko barambwira ati pasteur suru tugeragereza ndabwa nti mukamwanje pasteur twarahuye n'ingora none umuhonda hagendesha amaguru gute ariko Imana icinkorera gitangaza ari mu gihugu Ezra arimwo Ezra Il était dans le même pays que Ezra. Carabwa nti Ezra tabara umuvukanyi wawe ashobore kwivuza. Et j'ai dit, Ezra, sauve ton frère qu'il puisse se faire soigner. Ezra aradufasha abaganga baramuvura ariko yari yasubiye mu biyovyabwenge mu nzoga zikaze. Il était retourné dans les drogues, dans les substances fortes. Afite ikibazo singwara yo mu mutwe. Le problème, ce n'est pas la folie. Nico namubwiye. C'est ce que je lui ai Ikibazo dit. ni ingwara n'ubusazi buri mu mutima.
Le problème, c'est la folie du cœur. none gute ushobora kuba uzi ko ufise ikibazo c'umutwe muto hama ukemera ubusazi bukunywesha inzoga nk'abandi uzi ko zishobora gukora nako anytime mu yandi majambo ubugiye ibibazo dufise n'ubusazi buri mu mutima. Les problèmes que nous avons, c'est la folie du cœur. Gute ushobora gufata amahitamo nk'aya Comment peux-tu prendre ces choix ugahitamwo uko et tu choisis comme uzi cela neza ko ejo uzovyimbura integralement cyangwa ukavyimbura nabi en sachant que demain tu vas moissonner de mauvaises manières? burya n'ubusazi bwo mu mutima. Ça, c'est de la folie du cœur. Bantu b'Imana, Peuple de Dieu. bantu b'Imana, Peuple de Dieu. ni ukuri turakeneye ubwenge bw'Imana. Nous avons besoin de la sagesse de Dieu. Turakeneye kuba abantu bari sincere nka Dawidi, Nous avons besoin d'être sincères comme David. tukamenya ko mu mitima yacu haboheyemwo ubupfu, Savoir que dans nos cœurs, il y a la folie. haboheyemwo ubusazi, Savoir qu'il y a la folie. kuko Bibiliya ntibesha. Parce que la Bible ne ment pas. Hama tukagira ubwenge bw'Imana, Et avoir la crainte de Dieu. ubwenge bw'Imana bukaduha guhitamwo neza. Et la sagesse de Dieu va nous faire choisir de bons Ora choix. ntushobora kugira ubwenge bw'Imana udafise crainte y'Imana. Tu ne peux pas avoir la sagesse de Dieu en n'ayant pas la crainte de Twarabonye Dieu. umugabo yitwa Esawu ku munsi wa kane. Nous avons vu un homme qui s'appelle Esaü. Esawu yari imfura ya Isaka. Esaü était le premier-né. Bisigura ko automatiquement directement uko ushaka uvyite yari kuba samuragwa. Il était directement l'héritier. Ariko Mais umunsi umwe acasanga butoya ariko ararya ibiharage bitukura gusa sinzi kinzari babishizemo nta nubwo bavuga ko babisemwe n'inyama ni kinzari juste kuko biri rouge. il a trouvé son petit frère en train de cuire des lentilles, et juste parce que c'était rouge, et il a eu faim. Umusore umwe yarambwiye ngo yo ngo witegereje ngo nukuri vraiment ngo ujya mukobwa genda mwitegereje ngo ari inzuba gasa n'itomati y'isarade ndamwe ni itomati y'isarade. Un jour, un jeune homme m'a dit que cette fille est tellement belle, elle ressemble à une tomate. Y'isarade. Une tomate de salade. Ati biragoye rero ko ndayirengagiza kuko iyo ndamwirengagije cyatangura kumbwira ko ntakomeye. Et Reka ntavyo boshobora mwana bivuga uko nyene ubishoboye. Acatangura kumbwira yuko ntakomeye ha mu bundi abamwereka ko bakomeye bazomutora. il commence à me dire que je suis impuissant, et elle dit à toute personne, Abakomeye ngo bazomuntwara ngo hama ngo ca ntwara abandi badasa n'itomate. et ceux qui sont normaux vont me la prendre, et moi je vais prendre les autres. Sinkamubwira nti mbe urugurura itomati ugasangamwo inyo umunsi umwe. As-tu déjà ouvert une tomate et trouvé des parasites dedans? Birashika wugurura itomati ugasangamwo hari ikintu kibi. As-tu déjà ouvert une Uho tomate sinzi na publicité bakoze ngo twatuntu ngo twirabura ngo abari inzoka yikomoye ngo yasizemwo ibintu. Rero muraraba amatomati mutazi inzoka zazikomoye. Vous regardez les tomates Abadayimoni en ne muzi. sachant pas les serpents qui l'ont mordu, les démons qui sont cachés. Wowe urazi uwo mukobwa w'itomati gicanira avuye ko. Est-ce que tu connais l'hôtel de cette fille qui ressemble à une tomate? Urazi drago imukomora wewe. Est-ce que tu sais le serpent qui l'a mordu? Wowe urya isarade gusa ariko ntuzi abadayimoni umiragura. Toi, tu vois juste une salade, mais tu ne sais pas les démons que tu manges. Na Esawu ngo yitegereje ngo isahani ngo abona ibitukura vraiment umugabo muzima w'umuhigi arashobora gukwegwa Même ceux qui étaient rouges. n'isahani ngo itukura iri n'ikinza umuhigi vraiment. Et ce a été troublé juste par ce qu'il a vu. Bantu b'Imana Peuple de Dieu. ngo nabonye ifuri duga ntiurabana omo iduga no kutarifuza omo. J'ai vu la fumée monter, la mousse. Ifuro gusa J'ai vu la mousse, ifuro gusa juste la mousse. omo n'ifisi ifuro. Est-ce que le liquide vaisselle n'a pas la mousse? Ngo ikirahuri ciza mukuru wanje yarakijijwe yarashinze ntaho umunsi umwe mpamvu ndayivuze muri eglise ati je bigiye ibintu by'amafurofuro wapi tu. Moi je n'aime pas les mousses. Moi je n'ai jamais bu les ati je mousses. nari nk'umuvinyu Moi je buvais le vin wo mu Busuwise qui venait de Suisse, umwe nyene ushira mu kirahuri kinini que tu mets dans un grand verre. mukawubona utukura neza ati niwo vois qu'il était muvinyu bien nanwa rouge. nayo amafurofuro wapi. Mais ces mousses, non. hama umunsi umwe acanshingira ntayo yuko yahazwe gucererwa indege Un jour, cya kirahuri gitukura cyamucereje elle a failli être en retard à cause du vin.
hari ngo yarashatse kugira ngo ntaruhishwe n'urugendo ngo asegerageza ngo kunwa vin ngo azi kuruhuka mu ndege orahakwa no kubura yanyoye vin ngo aruhuke mu ndege ariko acahako iyo ataba umuntu ngo yamuvunduruye ya ndege yanwereyemo yanyoye kugira ngo ya vin yanyoye kugira ngo ntaruhe mu ndege akwa guhusha indege rega. Et elle a bu le vin pour qu'elle ne soit pas fatiguée, mais elle s'est trouvée étant en retard. Ça, c'est la folie. Ça, c'est la folie. Tu as une grande folie dans ton cœur. De la même manière que moi. Nous avons besoin de la crainte de Dieu. La crainte de Dieu. Qui nous donne la sagesse pour faire des bons choix. Sans avoir la crainte de Dieu, tu vas faire de mauvais choix et cela va te rendre fou et tu vas avoir une vie remplie de folie. Un homme qui abandonne sa femme et ses enfants pour aller vivre dans un hôtel, ça c'est la folie. Ça c'est la folie. Esau a vu cette assiette. Et il a vu des lentilles rouges. Et le chasseur, il passe son temps à voir le sang. Peut-être il aurait pu être attiré par les choses jaunes. ariko ntiyari gukwegwa na rouge na vert kuko umuhigi yama mwishamba ivya vert birigwana n'ivya rouge biririgwana yari gukurugwa na noire oya noire nayo nyene ntibiririgwana yari gukurugwa na jaune frère. Peut-être il aurait pu attirer par la couleur jaune parce qu'il n'est pas habitué à cela. Mugabo ngo ashitse abona isahani ya rouge. Mais il a vu un mets roux. Acha babwira ngo ndafuye acha babwira butoye ngo ndafuye. Et il lui a dit moi je vais mourir. Ngo mpase utwo kurya. Donne-moi à manger. Butoye rero aramubwira ati et son petit frère lui a dit, je vais te donner la nourriture, mais tu vas me donner ton droit d'aînesse. Et il lui a dit, quelle importance pour moi d'être l'aîné, alors que je vais mourir de faim. Est-ce qu'il était déshydraté? Est-ce qu'on était en train de lui donner de l'eau? C'est comme ça qu'on mort. Est-ce que tu as déjà vu une personne mourir? Demandez-moi qui a failli voir mon enfant mourir. Un garçon te ment qu'il va mourir. Dis-lui meurs. Meurs. Une fille qui vient dire non, dis-lui meurs. En ne mangeant pas ou en ne buvant pas, je vais mourir. Meurs. Après avoir mangé, il pensait que c'était terminé. Il pensait que c'était terminé. La manière dont tu fais toutes choses et tu penses que c'est terminé. Et tu fais des choix et tu penses que cela se termine. Le monde, peut-être, il ne se porte pas bien, mais le monde spirituel, lui, il se porte très bien. Quand on parle du monde, on parle de cosmos et de nous. Il y a le monde physique. C'est lui qui demande les engrais pour que les plantes grandissent. Mais il y a aussi le monde spirituel. Le spirituel n'est jamais stérile. Tout ce que tu sèmes, si tu sèmes la méchanceté, tu vas récolter la méchanceté. Si tu sèmes la haine, tu vas moissonner la haine. Si tu sèmes le manque de pardon, tu vas récolter le manque de pardon. Tout ce que tu sèmes, le mensonge, tu vas le récolter. Va le mentir, tu vas le semer, tu vas le moissonner. Les personnes vont la détester, mais toi, tu vas le récolter. Esau a cherché à récupérer son aînesse.
il n'était plus ngo possible. yabirondeye arira cyane Il a cherché avec beaucoup de larmes, arira rwose pleuré beaucoup, ariko ngo mais ntibyashobotse ce n'était plus possible. ntibyashobotse Ce n'était plus possible. imana idufashe Que cyane Dieu nous aide. adamu na eva Adam et Ève, burya icyaha nyamukuru cya mbere bakoze le premier péché qu'ils ont fait, ntabwo ariko bariye ku camwa ce n'était pas qu'ils ont pris de ce fruit. si cyo cyaha cya mbere bakoze Ce n'était pas le premier péché qu'ils ont fait. ahubwo ni uko bahinyuye ijambo ry'imana C'est qu'ils ont remis en question la parole de Dieu. niho ibyaha byatanguriye C'est là où le péché a commencé. afite icyaha nticyatanguye bakikiraba bacifuza bakiryako Le péché n'a pas commencé en regardant le fruit ou en mangeant sur le fruit. icyaha cyatanguye igihe bahinyura bapinga Le péché a commencé baca kubiri quand ils ont remis en question, ils ont divisé ijambo ry'imana la parole de Dieu. bari barumvise neza icyo imana yababwiye Ils avaient bien compris ce que Dieu leur avait dit. mwemerewe kurya ivyamwa muri ibi bishamba Vous êtes permis de manger muri iri tongo tout fruit de ce ariko jardin, icamwa kimenyekanisha ikibi n'iciza mukireke ntikibazanire urupfu mais le fruit qui fait connaître le bien et le mal, ne le mangez pas, cela va vous apporter la mort. bari bumvise neza Ils avaient bien entendu. kandi barabwiye satani neza uko bumvise Ils ont dit au diable ce qu'ils avaient entendu. mugabo bamaze kubwirwa ayandi majambo Mais après avoir entendu d'autres paroles, bava mu kwizera ijambo ry'imana ils ont quitté la foi, d'avoir foi en la parole de Dieu. bizera amajambo y'uruhendo Ils ont cru en la parole du diable. mu bisanzwe En principe, iyo atagutinya imana kuri mu buzima bw'umuntu s'il n'y a pas la crainte de Dieu dans la vie d'une personne, iyo atakubaha imana gusigaye mu mutima w'umuntu s'il n'y a plus la révérence à Dieu dans le cœur d'une personne, ntasubira kwizera ijambo ry'imana il n'a plus foi en la parole de Dieu, ahubwo yizera amajambo yandi mais il a foi en d'autres paroles. kudatinya imana kwa eva Le manque de crainte de Dieu d'Ève, kwamukuyemo ubwenge bwose cela lui a retiré toute sa sagesse. hama yizera amajambo y'inzoka Et il a cru la parole d'un serpent ahakana kwizera ijambo ry'imana et elle a refusé de croire en la parole kandi aha de Dieu. niho bahemutse Et c'est là où ils ont trahi Dieu. aha niho bahemutse C'est là où ils ont trahi Dieu. urazi kutizera icyo imana yakubwiye Ne pas avoir foi en ce que Dieu t'a dit ukizera amajambo y'uruhendo et croire à des mensonges. niho ushobora kumva abantu bavuga ngo C'est là où tu entends les gens oh dire c'est pas grave bose barabikora Nacho bitwaye. eka ntacyo bitwaye bose barabikora Ce n'est pas grave, tout le monde le fait. eka ntacyo bitwaye no gukabya Non, c'est exagéré, tout le monde le fait. n'abandi ntibarapfa Même les autres ne sont pas encore morts. n'abandi ntacyo baraba Même les autres, ils n'ont pas encore rien. amahitamo y'umuntu Les choix d'une personne, ni imbuto c'est une semence. ni imbuto C'est une semence. ni imbuto C'est une semence. ikigira kabiri La deuxième chose, ngo yitegereje ngo icyo camwa en voyant ce fruit, ngo abona ngo kirabereye ijisho elle voyait il était beau à la vue. burya umuntu biravuga ngo nta mana igerageresha ikibi Dieu ne tente pas avec quelque umuntu chose ngo de mal. akwegwa n'ibyo yifuza bikamusuka Une personne est attirée avec ce qu'il désire. jewe sinshobora kugeragezwa n'icyo ntifuza Je ne peux pas être tenté par ce que je ne désire pas. jewe nkwegwa n'icyo nifuza Moi, je suis attiré par ce que je mu désire. yandi majambo dukwiye kuba abanyakuri imbere y'imana yuko ari twe turwaye Nous devons être des gens de vérité et savoir que c'est nous qui kuko sommes malades. ubatante n'ikiri mu mutima wawe urwaye Parce que tu es tenté de la chose dont tu es malade. kuko satani yaramupresheje n'ivyo Ça, c'est vrai, le diable l'a pressé. yaramubwiye ubutumwa Il lui a prêché atakaza sa parole. ukwizera kw'ijambo ry'imana yizera amajambo ya satani Elle a cru en la parole du diable. mugabo muri we yumva ngo icamwa ngo kirabereye ijisho ngo nico kwipfuzwa Il voyait ngo que- kandi ngo kiraryoshe yakiriye ryari Et elle voyait que ce fruit était beau à la vue, qu'il avait un bon goût. Quand est-ce qu'elle avait mangé à Bana cela? b'Imana, Peuple de Dieu. iyo crainte y'imana ituvuyemo Quand on n'a plus la crainte de Dieu, tuba ibicucu reka tuvyemere devenons stupides. niyo mpamvu ubwenge C'est pour cela que la sagesse, gutinya imana c'est la crainte de Dieu. yakiriye ryari
quand est-ce qu'elle avait mangé à ce kugira fruit, amenye ko ari indimu pour cyangwa savoir ari si isukari c'était un citron cyangwa ou du ihwanye sucre, n'amagu yiwe. ou elle aimait cela avec ses goûts. Gutinya Imana Avoir la crainte de Dieu kuzoguha ubwenge te donnera la sagesse bwo kwirinda ivyo uraba. de te protéger de ce que tu regardes. Jewe hari isengesho nsenga mu gatondo misi yose. Il y a une prière que je prie tous les matins. Nivyo jewe amasengesho yanje ndongorwa na mpemu yera. Moi, je suis guidé par le Saint-Esprit, Ariko hari isengesho mais il y a une prière misi yose senga imyaka iraheze n'iyindi. ça fait des années que je prie cette prière. Namabwira Imana uko Je dis toujours à Dieu kuko ndiyizi. parce que je me connais. Imana Dieu, undinde kuraba ivyo ntakwiye kuraba. protège-moi de regarder ce que je ne dois pas regarder. Undinde kumviriza ivyo ntakwiye kumviriza. Protège-moi de ne pas entendre ce que je ne dois pas entendre. Undinde kugenda aho ntakwiye kugenda. Protège-moi d'aller là où je ne dois pas aller. Undinde no gukora ku bintu ntakwiye gukora. Faites que je ne fasse ce que je ne dois pas Ni faire. wabona aho nkwiye kugenda uhantware. Si tu vois que je dois aller quelque part, emmène-moi là. Nimba hariho cahier de charge wanteguriye umunsi uyinkoresha ariko undirinde amaso yanje. S'il y a un cahier de charge que tu as préparé pour moi aujourd'hui, mais protège mes yeux. Ndabivuga muri rya sengesho rivuga ngo uturinde ibitwosha nabi. Et je dis dans la prière qui dit, protège-nous de ceux qui nous tentent. Kuko hari ivyo ukora Parce qu'il y a ce que tu fais bivanye n'ivyo uraba. à cause de ce que tu regardes. Erega Eva ntiyari kubona ko ico giti kibereye kuribwa iyo atumva amajambo ya Satani. Ève n'aurait jamais cru que ce fruit était bon s'il n'avait pas entendu les paroles du diable. 24 heures uraba iki? Dans 24 heures, qu'est-ce que tu regardes? Erega bijya uraba n'ivyo usa navyo. Ce que tu regardes, c'est ce que tu ressens. Ntimurahura n'ubwana buraba amadesi anime. Et tu pars rencontrer un enfant qui regarde des dessins animés. Je umunsi umwe nigeze kwirotuva akana kanje kakiri gato ka blessings kakora kagira amagrimase nk'aya Monsieur bitwa nde? Mr Bean. Quand Blessing était encore petit, il faisait des grimaces. Et il faisait des grimaces. Ndimvira ubundi jewe umuhungu nkunda ko umuhungu umukobwa nkunda ko umukobwa uko Ouais. ibintu bimenze. Moi, j'aime qu'un garçon soit un garçon Niyo et une mvyaye fille une fille. umuhungu nkabona atanguye ni mwiza cyane bama babintukira ndanasenga ngo urutwe ruzemo ngasenga. Quand je vois que mon fils est trop beau, je prie pour que il a a une grosse tête. umuhungu umukobwa akaba umukobwa. Moi, j'aime qu'un garçon soit un garçon et une fille soit une N'imishatsi fille. ntayo ndabasengera birirwa baranyidodombera ngo nta mishatsi nabasengeye. Et je ne prie pas pour eux pour les Mbonye cheveux. agahungu kaza kari finyore cyane kavutse. Quand je Uwo vois, ni jewe si doctrine. un garçon qui est trop beau, Mariyamu niwe washingira intahambwira ngo aka gahungu ni keza ravyaye jikari. Ndavuga ni jikari. J'ai Ni dit, sina rya Jikari. ndakena ugira urutwe. au nom de Jésus, et une grosse Ndakena tête, umugabo. sois un homme. Nta mishatsi utereka gira Tu n'auras pas de grands n'uwirirwa cheveux. aramwarasha kwibaza ibyo wankwekeye. Et- Ngo et wari tu- bagera kunyibu basi no kuvuga ubwanwa mupfume bugerageza mwamana utangiye kuza. Tu as oublié de dire peut-être la barbe, mais elle commence à venir. Iyo bambwiye nawe ko mfise umukobwa naho nyene senga umukobwa. Quand Barabizi ko nkavya abadamu benshi on sait que barakunda j'exagère. amaparufe y'abagabo mugabo jewe nta parufe y'umugabo nisiga jewe ikintu nkunda uko jewe ikintu cyose ndagikunda uko nyene biratuku ni rouge cyangwa ni vert. Toute chose, je Mbese nkunda l'appelle ibintu en son bivanga nom. na C'est citron rouge ou c'est sinayishyiramo vert. amazi Même, na Même le- citron sinayishyiramo même amazi le frontage, je ne paie pas de l'eau. nta bintu byo kuvanga nkunda. Je n'aime pas le mélange. Ivyo ndimo ndabirimwo byo gose Ce que je fais, je suis entièrement dedans cyangwa nkabivamo gose. ou je ne suis Je pas du nk'uwarige tout dedans. mbabazwa n'abantu bakora ivyaha nawe nk'ubundi muja kwa shetani Quand vous irez au diable, mutigeze mwiba n'ikamambiri sans même voler des babouches, ubu si uruhombo. n'est-ce pas une perte? uru n'uruhombo uwo kazoba uzoja mu muriro udahera vy'ukuri kubera ngo utizeye abandi baragiye baranamusanga ikuzimu bantu bima reka tube mu bintu tubibemo neza. Soyez entièrement dans ce qu'on a choisi. Imana idufashe cyane. Que Dieu nous aide. Ukwiye kwirinda ivyo uraba. Protège tes yeux. Uraba iki aka gahungu rero Qu'est-ce que mbona tu regardes? ka blessing mbona kaza ngo J'ai vu Blessing faire des umwana grimaces. n'ibiki ko asigaye agira utuntu Et je, muganga aramba ngasanga si utw'abakobwa muganga utw'amagrimase. et je voyais que ce Umunsi n'était umwe pas des arambwira grimaces ngo de filles. akeneye ngo ikintu c'igipupe. Et un jour, il a dit qu'il avait besoin urashaka igipupe d'une c'abakobwa utari ngoya ngo nta bipupe vy'abakobwa ko babanzi ko nta bipupe vy'abakobwa jewe. Moi, je ne peux pas avoir une poupée de fille. Ndavuga ngo tugende
je C'est en nkamwereka réel. ivy'inyabu nkamwereka ibikomeye vy'imbwa byose nkamwereka nk'urupupe gutya amamagazine yose turaheze yabuze igipupe. Et il ne voyait pas la poupée qu'il hama voulait. tugeze ahantu haca nko kuri bendeye hakiri abantu badandaza kwibarabara Et en arrivant à Bende, mbona atuye akantu et il a pris quelque chose kari bizarre qui était bizarre. gatoyi k'agapupe ukuntu Une petite poupée. ndamaza blessing. Je lui ai demandé iyi blessing. minsi itatu turondera igipupe C'est 3 jours qu'on cherchait une kari poupée. akagashano twebwe twaradushonesha twita ibirepe tugashonesha intoki kuko bwari ubupupe twaradushonesha intoki. C'est cette chose que tu as voulu qu'on cherche. sakagabo sakagore C'est pas une numbaze fille, c'est pas un gars, c'est masculin, c'est pas arambwira ngo féminin. aka n'aka Mr Bean. Ça c'est Mr. Bean. ndamwitegereza ndavuga nti kwa tuntu wigira ni Mr Bean n'ibipupe ni Mr Bean musa Qu'est-ce que tu gwicuraba fais, Mr. usa Bean? naco Ce que tu regardes, tu ressembles à ce que tu regardes. uraba iki Qu'est-ce que tu regardes? amatelefone yanyu arimo ibintu pornographique uteza kwisambanya Vos téléphones qui sont remplis de films pornographiques, tu dois te masturber. wiriga uraraba amafilime y'abantu bankana badivorsa uzodivorsa En regardant des films de divorce, tu vas kuko toi-même uzoraba filime divorcer. y'umugore yafashwe nabi Parce que tu vas voir une femme qui a été maltraitée. cyangwa umugabo nubwo perezida yatubwiye ngo sivyo Même si- w'agahinda urabibona wa wundi perezida b'abantu perezida yatubwiye ko atari byo Et si tu rencontres umugabo yagize un agahinda homme qui a eu de la dépression, kuko ngo ntibavyumva mwe nimwemere kugira agahinda n'abagore bagira vous agahinda n'êtes pas permis d'avoir la dépression. rero murakwiye kugira ubwenge bw'Imana Vous devez avoir la sagesse de Dieu. hama niwabiraba usanga iyo filime ihera Et ce film se termine aronse uwundi mugabo en mwiza ayant un autre beau mari, ukibagira ko yabanje kwisiga imbere y'uko akina en oubliant qu'elle s'est maquillée avant de ukibagira jouer, yuko yabanje yabiherewe amafaranga en oubliant qu'on le paie pour faire ça. wicenga mu ngagara mu cibitoki Ito- mwirohero ukamusuzugura ngo hari uwundi ayo mafilime azobahenda ivyo muraba bizobica imitwe. Ces films vous mentent et ce que vous regardez va vous endommager votre tête. zijya ni filime bakina Ce sont des films qui jouent. ntukazishyire muri realite y'ubuzima bwawe kuko ni kinyoma si ukuri ni ijambo ry'Imana. La vérité, c'est la parole de Dieu. Ces films sont des mensonges. wumviriza iki Qu'est-ce que tu écoutes? wicarana n'abandi Avec qui tu t'assois? ugendera abandi Qui est-ce que tu visites? ivyo wumviriza Ce que tu écoutes, bizoguhindura. cela va te transformer. ngo amaze ngo arakirya Et il a mangé. ahejeje kukirya Après l'avoir mangé, ngo acaho k'umugabo kuko bari kumwe. il l'a donné à son mari parce qu'ils étaient ensemble. iyo umuntu amaze kubura ubwenge bw'Imana Quand une personne a manqué la sagesse de Dieu, yinfluence ikibi gusumba iciza. elle influence le mal plus que le bien. shengero ry'ubugingo busagutse Le peuple d'Abundant Life Church, ntitugira shwa. nous n'avons pas le choix. Imana yatwise abatanga ubuzima Dieu nous a appelés ceux qui donnent la vie. none mu ngo zanyu muriko mutanga iki Qu'est-ce que vous donnez dans vos foyers? mu miryango yanyu muriko mutanga iki Qu'est-ce que vous donnez dans vos familles? aho mukora mutanga iki. Qu'est-ce que vous donnez dans votre Nous travail? sommes des communicateurs de la vie de Christ en nous à travers la foi en action. Turabatanga ubuzima bwa Kristo biciye mu bikorwa bigaragaza Mutagira ukwizera. ubwenge bw'Imana Si tu n'as pas la sagesse de Dieu, uzokwenfluence ikibi. tu vas influencer le mal. Uzonwa icupa uwundi akunywera ikaziye. Tu vas boire de l'alcool, une autre personne va boire un casier. Uzihisha mu gusambana uwundi akine porno. Tu vas te cacher en Uzo faisant umugore l'adultère cyangwa et umugabo tu afite vas jouer des films umuhabara pornographiques. mwibanga nta n'umwe azobimenya mugabo umwana wanyu azobigaragaza mu kwerekana amafilme y'urukozasoni. Tu vas te cacher en faisant l'adultère, mais ton enfant va aller jouer des films pornographiques. kuko ivyo dukora Parce que ce que l'on fait, hari igihe tuvyishura mu gahinda k'abana bacu des fois on le paie dans la tristesse de nos enfants. kandi Imana idufashe. Et que Dieu nous aide. Imana idufashe. Que Dieu nous aide. aha k'umugabo Et il a donné à son mari. ingaruka mbi yo guhitamo nabi Les conséquences des mauvais choix, baciye bagira ubwoba barahunga. ils ont eu la peur, ils ont fui. mu bisanzwe iyo habuze gutinya Imana Quand il n'y a pas la crainte de Dieu, abantu bagendana ubwoba.
Les gens marchent avec la peur. kandi nimba ari ikintu kiruhisha ubuzima bw'umuntu Et s'il y a quelque chose qui fatigue la vie d'une ni personne, ubwoba c'est la peur. kugendera mu bwoba C'est marcher dans la peur. baciye bagendera mu bwoba Ils ont marché dans la peur. hama batangura kwinyegeza Ils ont commencé à se cacher. iyo umuntu atakrante y'imana iri muri we Quand une personne n'a pas de la crainte de abaho Dieu, ubuzima bwa bavyita gite mu giswahili il vit une vie. gufishika batwangagara batari je twahomvye nga gupfuci kuji ntavyo nzi kujifisha ntavyo nzi igiswahili twebwe vraiment nuko imana yaduhaye kuvuga indimi zitamenyekana. Dieu nous a donné de parler en langue. Et les autres langues sont été difficiles pour nous. Igiswahili, Icongereza, Igifaransa. L'anglais, le français. Ubuntu bw'Imana ubwo buzozitwigisha. La grâce de Dieu va nous les apprendre. Iyo umuntu atagira crainte y'Imana, Quand une personne n'a pas la crainte de Dieu, ubaho ubuzima bwo kwihisha il vit une vie de crainte. no kwiyagiriza. Tu te caches dans ta vie Rero et tu... Imana iguha ubwenge. Des fois, Dieu te donne la sagesse. Iguha ubwenge. Que Dieu te donne la sagesse. Uhitemo neza. Et que tu fasses le bon choix. Ntumare imyaka yawe yo kubaho wihisha wiyagiriza. Ne passe pas tes années en te cachant. Urazi kubaho atanga kwiruka inyuma mugabo ukama winyegeza. C'est-tu que te cacher alors ukamara qu'il y a personne qui te ubusore poursuit. bwawe n'ubukumi bwawe winyegeza. Parce Ngo papa arinjiye, mama arinjiye, arahansanze. Ora abantu bose birabura ntabwo ari so ntabwo ari nyoko. Jeunesse yawe igahera ubunda wihisha. Iyo atabwenge bw'Imana ufise ubaho ubuzima bwo kwihisha. Pasiteri ngo yararenganye mwe murazi ko arigenda bacako nkigira ko ntababonye ugira muzogaruke dimanche. Erega ntabwo nahawe igikorwa cya polisi, nahawe igikorwa cyo kubarera no kubabera umwungere. Même si je le savais, je ne vais pas te le dire parce que tu vas commencer à avoir peur de moi. Passer ta vie à te cacher alors qu'il n'y a pas. Comment est-ce que tu appelles cette vie? Comment est-ce que c'est cette vie? Le pays a la paix, mais toi, tu manques de paix. Comment est-ce que tu vois cette vie? Nous connaîtrons la vérité. Et la vérité nous affranchira. Et la vérité nous donnera la liberté. Gloire à Dieu. La conséquence des mauvais choix, nous commençons à nous accuser. Et quand, le mari, c'est la femme. C'est cette femme que tu m'as donnée. C'est Dieu qui a fait l'erreur en donnant des femmes. C'est Dieu qui fait l'erreur en donnant des maris. L'homme et la femme, c'est une bénédiction. Christa, c'est une bénédiction. Beaucoup. Et Yves aussi, c'est une bénédiction. Mais après un temps, tu dis, c'est celui que tu m'as donné. Ce sont ces enfants qui m'ont fait avoir la folie. Quand on fait des mauvais choix, nous commençons à nous accuser les uns les autres. Et la vie est pas possible. Et nous vivons en ne vivant pas. Et ce qui fait mal, c'est que nos mauvais choix, ils ont une conséquence spirituellement. Il y a ce que l'on fait, cela attire les démons. Ce corps, c'est une carcasse. Ce corps, c'est une carcasse. C'est une carcasse. La vraie personne qui est dedans, ce que tu fais, ugasanga ugiye kuvoma abadayimoni n'ibisekuruza ugasanga iwanyu barubashima mugabo wowe ugiye kubivoma mu bantu batagira ubuntu nk'ubwo wagira. Et tu attires les démons de tes ancêtres.
kubera wagiye mu vyaha bitandukanye, parce que tu es allé dans différents péchés. wagiye kuragutsa, Tu es allé chez les sorciers. wagiye mu bavugishwa batarimo mpwemu yera. Tu es allé chez les faux prophètes. Mburazi ko umuntu wese avugishwa ibintu adasunitswe na mpwemu w'Imana aba afise esprit de divination y'igipfumu. Toute personne qui ne prophétise pas selon le Saint-Esprit a l'esprit de divination. Urazi ko umuntu wese abona ibintu biri imbere atuzuye mpwemu yera adatinya Imana adafite ivyamwa vya mpwemu yera afite mpwemu y'igipfumu, kandi mpwemu y'igipfumu rero itera umukoshi. L'esprit de divination attire le malheur, inyatsi, la ruine. cyari igihe nibaza ko ibibazo dufise hano mu gihugu cacu bivana n'uburyo tudasenga Imana y'ukuri. Des fois, je pense que les problèmes que nous avons dans notre pays, c'est parce que nous ne prions pas le bon Dieu. Tusiguze Imana zitarizo. Nous demandons des explications à de amazi mauvais ahantu dieux. hose arahakwa no kudutwara. Nous avons de l'eau partout et cela Dufise va nous amasezo emporter. y'ivyamwa. Nous avons les saisons des fruits, Mugabo burya ibintu vya occultisme, ibintu vyo kuja mu bapfumu mu bavugishwa b'ibinyoma. mais l'occultisme et les sorciers, cela apporte la Mugabo malédiction. b'Imana namwe mubigwamwo. Mais les peuples de Dieu tombent dedans. Hari umuntu umwe yambwiye ngo rega pasteur, ngo Imana yawe iratevya. Ton Dieu retarde. Ndambwira nitevya par rapport à quoi? Et tu as dit cela par rapport à quoi? Ariko hari umuntu afise amavuta ngo abinyarutse. Il y a quelqu'un qui a de l'onction qui le fait rapidement. Umuntu Et cette personne, yamiki. quels sont ses fruits? Ngo reka reka ngo baramuvugaho ubusambanyi ngo kandi arafise On nuko dit qu'il a umuntu adultère. namwegera ngo utamuhaye envelope. Tu ne l'approches pas sans lui donner une enveloppe. Bakorera inda zabo. Ils travaillent pour leur ventre. N'abantu aribo bakizi bakwira ngo nitwe twagukijije nitwe twaguhaye ubutunzi nibwire baha Imana icubahiro. Oh, le Saint-Esprit glorifie Jésus. Ils disent que c'est eux qui t'ont tout donné alors qu'ils doivent glorifier Jésus. Mwemu w'Imana ashira hejuru Yesu. Nuhura umuntu avuga ngo ni jewe ngo ribagiye ko ari naguhaye akazi ngasha ngo ribagiye ko ari naguhaye uruvyaro, uwo ni umupfumu. Tu oublies que je t'ai donné tes enfants, tu oublies que je t'ai donné un travail. Celui-là, c'est un sorcier. Icaguha cose agerekeza imwemu mbi izokunyaga. Tout ce qu'il te donne, il l'accompagne avec un mauvais esprit qui va te le voler. Ubwenge bw'Imana La sagesse de Dieu buzoguha guhitamwo neza. te donnera de faire le bon choix. Kuko uzomenya ico Imana ivuga. Parce que tu connaîtras ce que Dieu dit. Umuntu afite ubwenge bw'Imana Une personne qui a la sagesse de Dieu. Imbere yuko akora ikintu aravuga ngo ijambo ry'Imana rivuga iki. Avant de faire quelque chose, il dit, qu'est-ce que la parole de Dieu dit? Umuntu afise ubwenge bw'Imana. Une personne qui a la sagesse Imbere de yuko ahitamwo Avant de choisir, ibi ijambo ry'Imana bivuga kwiki. qu'est-ce que la parole de Dieu dit? Bibiliya iravuga ngo umunyabwenge La Bible dit, le sage qui a bâti sa maison sur le roc, imifunda n'ibihuhusi biraza, les vents et les tempêtes viennent, ya nzu iguma ihagaze. mais sa maison reste Ariko ferme. igipfu Mais ngo un insensé, nicumva amajambo y'Imana nikiyashira mu ngiro. c'est celui qui n'entend pas les paroles de Dieu et ne met pas en Wasa n'umuntu pratique. w'ikijuju yubaka inzu ku musenyi, Il ressemble à quelqu'un qui bâtit sa maison sur du sable. imifunda n'ibihuhusi bikayikubita hasi. Les vents et les tempêtes détruisent sa Bantu maison. b'Imana, Peuple de Dieu, bantu b'Imana, peuple de Dieu, ubuzima bwacu n'amashanti. notre vie c'est un chantier. Ubuzima bw'Imana yaduhaye n'amashanti. Notre vie c'est un chantier. Bagiye batonyi bawe abavyeyi bawe bagusigiye bakiriho uno munsi batakiriho, burya ni chantier uteza kubaka. Ces petits frères que tes parents t'ont laissés, c'est un chantier que tu dois bâtir. Ingo zacu n'amashantier twubaka. Nos foyers, ce sont les chantiers que nous devons bâtir. Ubuzima bwacu n'amashantier. Notre vie, c'est un chantier. Abana bacu n'amashantier. Nos enfants, c'est un chantier. Nitutagira ubwenge bw'Imana, Si nous n'avons pas la sagesse de Dieu budushoboze guhitamwo neza, qui nous permet de faire le bon choix, twubake ubuzima bwacu, twubake ubw'abacu, twubaha ijambo ry'Imana. en bâtissant la vie de nos proches, en ayant foi en Dieu, tuzirotrova vyose ari ubusa. nous retrouverons tout étant vanité. Umugabo witwa Salomo yaravuze ngo vyose ni ubusa, Salomon a dit que tout est vanité. no guhahamira umuyaga. C'est la poursuite du vent. Ndabigusubiriyemo, Je le répète, ubuzima bwawe ni chantier.
Ta vie, c'est un chantier. ubuzima bw'urugo rwawe ni chantier. La vie de ta famille, c'est un chantier. ubuzima bw'abawe ni chantier. La vie de tes proches, c'est un chantier. nutagira ubwenge bw'Imana Si tu n'as pas la sagesse de Dieu ngo wubakire ku ijambo ry'Imana et que tu sois bâti sur la parole de Dieu ureke kubaka selon tes réflexions et tu arrêtes de bâtir selon tes réflexions, kuko Adamu na Eva baravuze ngo parce que Adam et Ève ont dit, ndabiravye kirabereye en le regardant bien, cela est en fait bace bigira bajokone ils ont dit qu'ils connaissaient tout. bibigira bakamenyi Ils ont dit qu'ils ibi connaissaient. bintu nta n'ivy'abapasiteri je sindi pasiteri Ça, c'est pour les pasteurs. Moi, je suis pas un ujya mugore pasteur. wo mwishinga yoshika kuki Si, en fait ni kwiyereka ni kuba umunyabwenge ukarefreshisa trop kuruta Imana c'est être un grand sage plus que Dieu. nitutabikora Si on ne le fait pas, tuzosanga twubakira ku misenyi nous allons trouver que nous bâtissons sur le sable. inyuma y'ibihe ivyo twubatse bizosenya Et après un temps, cela va se igihe détruire. kirageze aho wubakira ku rutare n'ijambo ry'Imana Il est temps que tu bâtisses sur le roc de la parole de Dieu. wubakire ku rutare n'ijambo ry'Imana Bâtis sur le roc de la parole de Dieu. ikigira kabiri La deuxième chose, wirinde protège-toi ivyo uraba ce que tu regardes. kuko Imana ntigerageresha ikibi Parce que Dieu ne tente pas avec le mal. umuntu akwegwa n'ivyo yipfuza Une personne est attirée par ce qu'elle désire akabisama inda et elle sème, akakonseva elle conçoit. hama amaze gusama inda ikavukamwo umwana yitwa urupfu Et après la conception, elle a l'enfant qui s'appelle la mort. Adamu na Eva Adam et Ève, bamaze kurya ico camwa après avoir mangé ce fruit, urupfu spirituel rwari rwinjiye bava mu busabane n'Imana et ils ont eu la mort spirituelle, ils ont quitté la communion avec Dieu. urupfu rw'urugo ruba rurinjiye Et la mort de leur foyer est entrée. urupfu barwinjiye mu bana babo baranicana Et la mort est entrée dans leurs enfants, ils se sont entretués. natwebwe ubwacu Même nous, ruradushikira cela nous arrive. ariko Imana ihabwa icubahiro Mais gloire à Dieu, ku bwa Adamu wo hanyuma deuxième Adam, yatuzaniye restauration qui est venu avec la niyo restauration. mpamvu nje C'est kugutangariza pour cela que je viens hariho t'annoncer. amahitamo wagize mu buzima Il y a des choix que tu as fait dans ta vie yagukwegeye ibyago qui t'ont attiré des problèmes. ezerano Il y a une promesse. wanzoka Le serpent, umukomoye ku gitsintsiri tu as mordu sur son talon, ariko wazokumena agatwe mais lui va t'écraser la tête. wahisemo nabi urakomogwa Tu as ariko fait hari le mauvais choix, isezerano on t'a rya menti. restauration Mais il y a la promesse de la restauration. uzomumena agahanga Tu vas écraser sa tête. uzoshishikara Tu vas continuer, tu vas persévérer. ubuzima buzogenda neza Ta vie va bien se passer. ubakira ku rutare Bâti sur le roc. niho hari ubwenge C'est là où il y a la sagesse. ubakira ku rutare Bâti sur le roc. ugendeshwe n'ukwizera Va avec la foi. apana ivy'amaso yawe akwereka Non pas avec ce que tu vois avec tes urazi ko yeux. Loti Tu sais que Lot, ngo yitegereje ikiyaya il a vu le Jourdain, la plaine. ngo abona ngo kirabereye Il voyait qu'il était beau. ngo aca barica ahitamo Et il a choisi cela. ariko Aburahamu wewe Mais Abraham, yahisemo kurongorwa no kwizera il a choisi d'être guidé. yigendera i Kanani Et il est allé à Canaan. Loti ashitse i Sodomu Quand Lot est arrivé à Sodome, asangana abanyabyaha bakora ibirenze urugero il a trouvé des pécheurs qui faisaient mugabo de grands kubera péchés. akunda gukururwa n'amaso nka wa muhungu yikundira itomati ngo ya salade Et parce qu'il aimait ce qu'il voyait avec ses yeux, aca abandanya yunguruza hewe il a continué dans cette ville. abandanya ahubwo ngo yinjira Il a continué à entrer. yinjira Il est entré. arababona ko ari abanyabyaha Il voyait que c'était des mugabo pécheurs, abandanya babamwo mais il continue à vivre ngo parmi kuko ni eux. heza Parce qu'il était beau. amaheruka murazi ibyabaye Est-ce que vous savez comment cela s'est terminé? yahavuye ataca atahukanye Il est parti sans rien. n'umugore wiwe Même sa femme. yaraba gusumba we rero hari igihe twigira abahinga mu byaha ntitumenye ko abacu bazotwigishiriza mu byaha. Des fois, nous croyons que nous sommes malins dans les péchés. Nous ne croyons pas que nos proches vont nous battre. Loti yarazi kuraba kabisa L'autre savait regarder. mugabo afite umugore azi kuraba kugeza ahagwa
Mais elle avait une femme qui savait regarder plus rero hari que igihe lui. wibaza ko uri umuhinga mu vyaha uzohingurwa n'uwawe agusumba ivyaha. Des fois, tu penses que tu es fort dans le péché, mais tu vas rencontrer un proche qui est plus fort que toi. Loti ngo yararaba L'autre regardait, yavuye muri ca gisagara les mains vides ataca atwaye. il a quitté cette ville les mains vides. hama umugore wiwe rero Et sa femme, wewe rero si ukuraba gusa bari babwiye ntimurabe inyuma on leur a dit, ne regardez pas derrière. ntimurabe inyuma Ne regardez pas derrière. mugabo umugore ni gutya Sa femme est allée en Hama, regardant aravye derrière. inyuma. En regardant derrière, aca ahinduka ngo inkinga inkingi y'umuntu elle s'est transformée en statue de sel. amaguru araba hariya Ses pieds regardaient devant, igikiriza kiraba hariya et son torse regardait devant, mugabo umutwe uraba inyuma. mais sa tête regardait hari derrière. umukozi w'imana yigeze kudutera inkuru Un serviteur de Dieu nous ngo a hari abantu raconté. bamuciyeko Il y a des gens qui sont passés baravuga ubu avec umuntu lui yariko aja hehe et on disait où est-ce que amaguru cette aja personne allait? hariya Ses ariko pieds sont umutwe là-bas, uraba hariya. mais sa tête regarde derrière. n'abakristu byabananiye gukira ivyo muraba Même les chrétiens, cela est mutera difficile pour impari eux ku de guérir. babacako ariko araja mw'ijuru Où est-ce qu'il va au ciel canke ariko aja muri ou il va en enfer? Égypte. Ou il va en Égypte? bakubona uja mu rusengero ngo uja mw'ijuru On te voit aller à ariko l'église, tu vas bakubona au ciel. uraba inyuma mu vyo wavuye Mais on te regarde regardant ce que tu as uzohinduka quitté. inkingi y'umunyu. Tu vas te transformer en statue de sel. si ico gusa Ce n'est pas ça seulement. abakobwa biwe Ses filles, baca bamuha inzoga ils lui ont donné de l'alcool. ngo bamusambanye. mwarabonye aho abakobwa basambanya umugabo Vous avez vu des filles qui violent leur père. qui viole leur père. ukwiye kuba warabuze ubwenge ugahitamwo nabi kugira ugire abakobwa bagusambanyira umugabo babiri icyarimwe. Tu dois avoir manqué l'intelligence pour la sagesse pour que cela ça t'arrive. umutima w'umuntu wuzuyemo ubusazi. Le cœur d'une personne est rempli de folie. dukeneye ubwenge bw'Imana Nous avons besoin de la parole de Dieu kugira duhitemo neza. pour que nous faisons les bons choix. ariko aburahamu Mais Abraham, yahisemo kurabisha ukwizera il a choisi de regarder avec la foi. ashika mu masezerano. Il est arrivé dans les promesses. ariko Loti Mais l'autre, yarabishije amaso il a regardé avec ses yeux, abura byose il a manqué tout. uruvyaro rwe ruhinduka ibivume Et sa descendance se kuko transformait en abakobwa malédiction. bamuvyayeko Parce que ses filles banamutwaye ubwenge. ont eu des enfants de lui et l'ont porté avec son nimwiyumvire Loti intelligence. ingene yahejeje. Pensez à la fin de Lot. yahejeje ababaye Il a fini en étant afite malheureux, agahinda kenshi. en ayant une grande peine. bantu b'Imana Peuple de Dieu, bantu b'Imana peuple de Dieu. je hari umuntu nigeze kubwira J'ai dit iyi un jour à si une duhura personne, n'ibitubabaza byinshi non seulement nous rencontrons beaucoup de choses qui nous font mal, byinshi beaucoup de choses. hari n'ivyo tudahitamo bitubabaza. Il y a même ceux qu'on ne fait pas le choix. nibaza ko umugisha dukeneye ni wo gusaza tutababaye. La bénédiction qu'on a besoin, c'est de vieillir en n'ayant pas de malheur. duhitemo neza Faisons les bons choix. tuzobishobora dufite ubwenge bw'Imana Nous le serons capables en ayant la nabwo sagesse buva de mu Dieu gutinya Imana. et ayant la crainte de Dieu. twirinde influence mbi. Protégeons-nous des mauvaises influences. Adamu yari umugabo yahawe responsibility. Adam était un homme qui avait une responsabilité. mugabo acatamikwa n'umugore wari niwe mugabo yatamitswe vya vrai. Mais- abandi bose barabesha. Mais il a été influencé par sa acatamikwa femme. n'umugore Sa femme lui a donné ce fruit influence. et lui a influencé. muriko mutamika iki abagabo banyu. Qu'est-ce que vous donnez à vos maris? muriko mutamika iki abagore banyu. Qu'est-ce que vous donnez à vos femmes? muriko mutamika iki abana banyu. Qu'est-ce que vous donnez à vos enfants? muriko mubatamika iki. Qu'est-ce que vous leur donnez? bamwe twabatamitse amacakubiri turiko turishura. Les uns, nous avons donné la division, nous sommes en train de le payer. abandi twabatamitse ibindi turiko turishura. D'autres, nous leur avons donné d'autres choses et nous sommes en train de le twirinde payer. kuinfluence ikibi. Protégeons-nous d'influencer le mal. twirinde kwandukiza abantu ikibi Protégeons-nous d'influencer les gens le mal. kuko turabatanga ubuzima. Parce que nous devons donner la vie. Imana ibahezagire Que Dieu vous bénisse. ijambo ry'Imana yavuga ngo ubuze ubwenge nabusabe. La parole de Dieu dit, celui qui manque la sagesse qui le ukaba demande. ukeneye ubwenge Si tu as besoin de la sagesse bugushoboza guhitamo neza. qui te permet de faire les bons choix, haguruka ndagusengera. lève-toi, je vais prier pour toi. bwira Imana uti Imana Dis à Dieu, nkeneye ubwenge bwawe. j'ai besoin de ta sagesse. vuga uti mwami Imana mpagaze imbere yawe
uyu munsi ndatahuye neza yuko ubupfu ubusazi buhambiriye mutima wanje. Ngiye gusenga nk'uko umusavyi wawe Dawidi yasenze. Urazi ubusazi bwanje, ngirira imbabazi. Nkemu wo gutinya Imana, nkemu wo kubaha Imana, ngwino unyuzure, umpe ubwenge. Nje gusaba ubwenge bwawe Mana, ndakeneye ubwenge bwawe bunshoboza guhitamo neza. Minyota y'ijambo ryawe, minyota yo gusenga, ndindi inyosha mbi, ngendere mu kuri kwawe. Ndagusavye iherezo ryiza muri ino si. Ndashaka iherezo ryiza n'inyuma y'ubuzima. Ungirira ubuntu, umpe iherezo ryiza mu izina rya Yesu. Imana ibahezagire.